Namminersorlutik Oqartussat inissiaataannik iluarsartuussinissarsuarmi ineqartut katillugit 1,2 milliardit koruuninik akiliiqataanissaannik Naalakkersuisut pilersaaruteqarnerat aqqusinermi naapitatta akuerisinnaanngilaat. Oorarsiakkinnerpanik inissisimasuulluni aamma inissiat akisereerami. Kisiannili aamma nutarterineq aamma akitseqqissassaaq. Misigisimavunga artikkerneqartussatut inissitsissanngussallugu. Tallimanngornermi septembarip 13-ianni Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Kalaallit arsaattartut Kattuffiannit ukiup sinnerani aaqqissuussinissaralui pingasut aningaasassaqartinneqanngimmata taamaatiinnarneqarput. Futsal Week Kroatiami una qaammat unammissutigineqartaraluartoq angutit futsalimi nunanut allanut unammisartuisa ukioq manna takorluuinnartariaqassavaat. KAK-mi ukiup sinneranut aningaasassaqartitsinngilaq. Aningaasat kisitsisaat taanngikkaluarlugu kisianni uku tassa aaqqissuussaagaluarput pingasut. Nalinga tassa unitsittariaqaratsigit aningaasat equnganertaa iluarsissagutsigit. Angutit nunanut allanut unammisartui kisimik eqqugaanngillat. Arnat silami arsaattartut nunanut allanut unammisartuisa katersuunnissaraluat angutillu U19-it aamma katersuunnissaraluat pisinnaajunnaarput. Aningaasat pisariaqartut tassa ukiut tulliunut iluarsiinissamut. Iluarsiisaguni tassa taava massakkut pilersaarutigut ajoraluartumik unitsittariaqarsimagatsigit. Iluarsisassat alleqqinnginnissammata, taava ukiut tulliunut aamma sunniutaannginnissammata, taamatut massakkut iluarsisariaqarsimavugut. Ukiuni siuliini aningaasanik atuivallaartarsimaneq peqqutigalugu ukiup sinneranut aaqqissuussinissaraluit peerneqarnerinik kinguneqartinneqarpoq. Ajoraluartumik peqqutaanerpaavoq ukiut kingullerni aningaasat eqqarsaatigalugit ingerlanerlussimanera. Taava aaqqiissagutta massakkut ukioq manna aningaasaqarneq aallaavvigisariaqaratsigit. Tassa taanna peqqutaanerpaavoq, kisianni aamma una qaavatigut ukioq manna naatsorsuutigisat ingammik timmisartut billetsit akii naatsorsornerani piviusunngortitsermik ukioq manna ingerlannikuusagut akii qaffasinnerugamik naatsorsuutigisaminngaanniit. Naak ukioq manna aningaasassaqartitsinngikkaluarlutik suli periarfissarsiorput. Kisianni aamma massakkut ujaasivugut, periarfissarsiorpugut ukioq manna iluatsitseqasaarsinnaaniassagatta. Kisianni ukioq mannamut neriorsuusinnaanngilat aatsaat nassaassagutta. Tassa kisianni 2025-minngaanniit pilersaarutigut ingerlateqqissapput. KAK-mit aamma oqaatigineqarpoq aaqqissuussat pingasuusut taamaatinnginnerini allatigut aningaasassarsiuullugit periarfissarsiuussimagaluarlugit tamannalu iluatsinngitsooramisimagitsik Ungaaq Abelsenip KNR-imut aamma oqaatigaa. Namminersorlutik Oqartussat inissiaataannik iluarsartuussinissarsuarmi ineqartut katillugit 1,2 milliard koruuninik akiliiqataanissaannik Naalakkersuisut pilersaaruteqarnerat aqqusinermi naapitatta akuerisinnaanngilaat. Inuuniarneq akisoreermat iluarsartuussineq piginnittut akilertariaqaraat naapitagut oqarput. Inissiarsuit makkua Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut iluarsartuunneqarnissaannik Naalakkersuisut pilersaaruteqarnerat Bygning ukua ineqartut aqqusinermi naapitatta ajoriffissaqartinngikkaluarpaat. Issiunertaaq ajunngeqaaq kisianni aamma inissiat ilaat aserfallannik tassami iluarsagassaarpassinnermi immaqa annermik silatai taavalu natiilu. Nillertarnermut massakkut illup ilua silalu assigiilertarami ilaanni ukiukkut anorlertillugu. Ajunngilaq. Taamatut iluarsartuunneqassappata. Inissiarsuit pisoqalisimaqimmata nutaanik inissialiornissaq akilersinnaanerussasoq naapitatta ilaat isumaqarpoq. Tulluartinngilara taama pisoqalereernikuutigisoq. Nutaamik sanaartorinik akilersinnaanerusorivara. Inissiarsuit Namminersorlutik Oqartussanit pigineqartut ukiup tullianiit ukiuni 20-ni tulliuttuni iluarsartuunneqarnissaannut pilersaarutit ineqarnermut naalakkersuisup Hans Peter Poulsenip ippassaani saqqummiuppai. Iluarsartuusinissarsuaq katillugit 2,5 milliardit koruuninik akeqassasoq naatsorsuutigineqarpoq. Piginnittut 1 milliardit koruuninik ineqartullu 1,2 milliardit koruuninik akileeqataassasut naalakkersuisut aamma pilersaarutigaat. Klokkit taakku. Tamanna naapitatta tamarmik akuersaarsinnaanngilaat. Oqarsiakkinnerpaani inissisimasuulluni aamma inissiaq akisereerami. Kisianni aamma nutarterineq aamma akitseqqississaaq. Misigisimavunga artikkerneqartissatut inissitsissanngussallunga. Akisulaaqaaq. Nuliara førtidspensionernikuugami pisartagaqaraluarpoq. Naalakkersuisut aamma akisussaaffeqatigisariaqarpaat. Soorlu akiligassat akilertarput. Aamma pinngitsoornata nerisassaagatta. Soorlu pinngitsoornata kalaalimineqarluta suut tamarmik akitseriartortut. Suut tamarmik akitseriartortut. Oqarsuup qaffakkiartunngillat. Malinnaatsilaanngillat. Utoqqaat oqarsiaat. Taamaammat aqqusinermi naapitagut qularuteqanngillat. Inissiarsuarnik iluarsartuussinerit ineqartut akilertariaqanngikkaat piginnittullu akilertariaqaraat taakkua oqarput. Depositum atorneqarnerani isumaqarpunga taakku uagut akileeqataareersugut tassinaat. Inimut tassunga akiliutigineqartartut taakkuninnga pinngitsoornani akilerneqartussaagaluarput. Nunatsinni inissiarsuit Namminersorlutik Oqartussat inissiaatigisaat pisoqalisut ukiup tulliani 2044 ilanngullugu iluarsartuunneqassapput. 2027-miit ineqartut ukiumut akiliutaat ukiumut 3,8 procentimik qaffanneqartarnissaat aamma pilersaarutaavoq. Nuummi pineqaatissinneqarsimasunut inissiisarfiup ataani uuliakoortoqartoq pingasunngornerup ullaavani paasineqarpoq. Sulilu uuliakoortoqarmat politiit qatserisartullu suleqatigiillutik tassani tallimanngornermi suli suliaraat. Uuliakoornerlu suminngaanniit kuunnersoq suli misissuiffigineqartoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jeppe Ansager Kommuneqarfik Sermersuumilu upalungaarsimasut KNR-imut ilisimatitsipput. Angut 25-nik ukiulik biilinik Nuummi 400-ortalikkoortilluni tallimanngornermi ullaakkut arfernup missaani ajutoorpoq. Angut taanna imigassartorsimatilluni biilersimasutut pasineqartoq politiit ilisimatitsipput. Aaversinneranit inernerusut pillugit suli paasisaqanngilagut. Imigassartorsimatillunili biilersimagunavippoq. Kalaallit Nunaanni Politiit pigaartuisa pisortaat Jeppe Ansager oqarpoq. Angut taanna ajoqusersimasoq navianartorsiunngitsorli politiit pigaartuisa pisortaata erseqqissaatigaa. Biilinik Nuummi aqquserngit ilaanni 400-ortalimmi sapaatit akunneri kingulliit pingasut ingerlaneranni aappassaanik ajutoortoqarpoq. Inuusuttummi marluk biilinik tassuunaartillutik ungasinngitsukkut aamma ajutoorput. Aappaata perulunneranik kinguneqartumik. Issittoq pillugu aallartitaq. Atorfimmi issiasoq nunatsinneersuunngimmat nunatsinniit siorna akerlerineqalerpoq. Taamatut taaguutilimmik Danmarkip nunanut allanut tunngasunut ministereqarfiani Københavnimiittumi atorfilimmik maanna suli issiasoqartoq paasinarsivoq. Og den griber jeg lige. Danmarkip nunanut allanut tunngasunut ministeriata Lars Løkke Rasmussenip danskeq atorfilittaq Tobias Elling Refel Issittoq pillugu aallartitanut marsimi 2023-mi toqqarpaa. Naak Naalakkersuisut aallartitap nunatsinneersuunissaanik danskit naalakkersuisuinut kissaateqaraluartut taama toqqaasoqarpoq. Tobias Elling Refel maanna ukioq ataaseq Issittumi aallartitatut atorfeqareersimalerpoq. Taamaakkaluartoq politikkikkut ataatsimoorfiusuni atorfimmi taaguutaa atorneq ajorpaa. Issittumi aallartitap suliassaanut tunngatillugu suut akisussaaffiginerai danskit nunanut allanut naalakkersuisoqarfiannit nassuiaateqartitserusulluta KNR-imiit saaffiginnissimagaluarpugut. Maannakkorpiarli atorfiup allamik inuttalerneqarnissaa sulissutigineqaleruttormat danskit nunanut allanut naalakkersuisoqarfiata oqaaseqarfigerusunngilaat. Nunap Issittuni aallartitaq taanna Kalaallit Nunaat aallaqqaammulli uparuaammata Danmarkiminngaanniit tusarnaarnerusimasussaagaluartut. Tassa uagut piumasaqaaterput Kalaallit Nunaanni Issittukkormiuninngaanniissasoq aallartitaq taanna attapparput aamma isumaqarpunga naalagaaffimmi taanna tusarnaarumaneqannginnera kukkunerusoq aallaqqaammullilu taanna suliarisussaasimagaluarpaat. Eqqaamaneqassaaq uagut pilluta Danmarki Issittukkormiutut imminut taasinnaavoq. Tassa nunarput inissisimaffia pitsassuummat. Taamaammat nunarput Issittut eqqarsaatigalugit oqallittoqassagaangat nunarput tusaaneqartariaqarpoq. Issittorli pillugu aallartitassap nunatsinni allaffeqarnissaa naalakkersuisullu sillimaniarnermut illersornissamullu periusissiaannik tunngaveqarluni sulinissaa avaqqunneqarsinnaanngitsoq naalakkersuisoq Vivian Motzfeldt erseqqissumik piumasaqareerpoq. Anorersuarujussuup Yagi Vietnamimi sapaatip akunnera ingerlaarnerani siallerujussuartitsivoq. Tamannalu qarsutsinernik nunallu sisoornerinik kinguneqarpoq. Inuit 233 toqqutigisimagaat inuillu 800 ikiligaasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Nuna tamakkerlugu inuit 103 maqaasineqartutut aamma nalunaarsorneqarput. Hamasimiit sallunaveeqqutitut tiguakkanut ilaqutaasut tapersersuisullu Israelimi illoqarfimmi Tel Avivimi ullumi akerliussutsimik takutitsipput. Sallunaveeqqutitut tiguakkat iperagaanissaat noqqaassutigaat. Israelillu naalakkersuisui Hamasimut isumaqatiginninniarnerini patsisissarsiorneqarlugit sallunaveeqqutitut tigummineqartut ilaannut ataataasoq unnerluussivoq. We see her government doing psychological terror on us. Netanyahup nuliata saarap siorasaarpaatigut tiguakkat tassa ernera Nimrod ilanngullugu Hamasikkunnit sulluliakkut Egypteniliaanneqarniartut. Kingornalu Iranimut anngiortumik eqqussorniaraat. Isumaqatigiissusiunnginnissaq anguniarlugu suna tamaat atorlugu utoqqatsissutissarsiorput. Nappaat tunillaattartoq polio Gazami siumorneqarmat akiuussusersuileruttorput. Polio meeqqanut nukillaarnermik toqumillu kinguneqarsinnaavoq. Taamaammallu akiuussusersuinerit pimoorunneqarput. Meeqqallu 530.000-ingajaat akiuussuserneqareersimasut nutaarsiassaqartitsivik AP allappoq. Naalagaaffiit Peqatigiit peqqissuunissaq pillugu suleqatigiiffiata WHO-p Gazami poliomik napparsimasoqartoq aggustip 22-ani aarlerisaarutigaa. Taamaalilluni Gazami ukiut 25 poliomik napparsimasoqanngereerluni poliomik napparsimasoq siulleq uppernarsarneqarpoq. Akiuussusersuinermi inoorlaanniit 10-nik ukiulinnut akiuussuserneqarnissaat pilersaarutaavoq. Meeqqallu 640.000-it akiuussuserneqarnissaat pilersaarutaalluni. Sapaatip akunnerata naalernerani TV-kkut nutaarsiassat tamaanga killeqarput. Silassamik ilimasaarut arfininngornermut tunngasoq tullinnguuppoq, unnussiorluarisi.